Assam sorkar ahin pen kabor-ipon lake Drugs Free Assam pu henlo. Bangso ateng pen raikom saikhi atum arnivang amat kiri tarlip kapangcheng asai dengponlo. Laso ateng pen Karbi Anglong arlo along ta arnivang thakthaksi raki ahormu raikom saikhi atum nep ingnangponbomlo. Lasonsi pini lethot ta Khatkhati Police Station kaparlo joijoi pen birta longsi SI Nitul Saikia kejapon along raikom saikhi atum kacherap cheto pen Lahorijan Dream Sky Hotel adung along tovarpi kiri kakhuruk asai dengponlo. Bangso kiri kakhuruk asai kedeng ahut adap porphai sirkep ra minute ingkoi malom NL01H3804 ihum Maruti Omni E-Van akilu agari along pen sabon ahom pen kethapvet hom phokep ra pho heroin longponlo. Kelongpon hom phokep ra pho aheroin pangrumpet pen gram pharo throksi ra kre-isi ra tokbor phaive throk an longponlo. Bangso aheroin kepon along kacherapdun abangphu bangkethom aphanta ingnangponcheklo. Kachingnangchek bangkethom atum lake Nagaland State Phek District Jhavami arong amekar Junyo Pohina asopo Vitso Pohina, arta ningkan thomkep ra isi, Chasu Dukru asopo Sungwa Dukru, arta ningkan ingkoi ra nerkep, lapen Khonyi Pohina asopo Salunyi Pohina, arta ningkan ingkoi ra throksi pusi pangthekpon. Bangso ahut mobile handset humni, tangka kereng suri ingkoi ra kethom, airbag hini lapen NL01H3804 agari RC pak longpon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.